Adi sekolah, tutus ate sekolah. Adi ku juma, tutus ate ku juma. Adi erdahin, tutus ate erdahin. Adi erjabu, ula min main-main. Kam si sekolah, seh pagi sura-surandu. Kam si ku juma, mbue pagi nisuan. Si erbinaga, mbue pagi untungna. Si mbaru erjabu, jumpa bulan matawari. Enda pertoton kami, enda pengarapen kami, meruah-ruah si regi-regi. Mejuah-juah kam kerina si megi-megi. Dat keriahen ukur kita bas wari sendah alu pengarak-ngarak Tuhan, kai si rencanaken kalimbubu kami Tarigan mergana, akap kami terlaksana dengan sukses. Jenda pengejap kami naberu, kerina sah si badia nge ndai si ngaturkenca. Jadi, erbelas kami jenda anak berundu si Nautating enda. Jadi si aku erbelas enda si bere-bere Tarigan. Dapetenndu jenda nande marenda bandu turangndu. Bage me ia. Kalimbubu kami, ia, bas wari-wari si lewat, ertenah kam man kami anak berundu si jenda, ban rencana kam, lit tugaskenndu man kami anak berundu, bas tugas si berekenndu tare kami anak berundu, tah gua gia akapndu, kurang pasna, kurang payona, asa ukur kami, asa gegeh kami lit, enggo me itungkasken kami, tare kam kalimbubu kami. Kami enda, ngurangi nipi gulut man banta si pulung, man kami anak berundu. Kam pe juah-juahen kerina kalimbubu kami. Jadi, pesan atau pe nasehat, kita saling menasihati anak beru kalimbubu, me kin. Jadi, aku pribadi, bas kam rencana mbangun gedung enda, enggo me mateng-mateng pikirkenndu, sehingga enggo terlaksana ras sukses ipepulung beru kami anak berundu, enda ipersingeti kami, enda pemere Dibata. Pakena, pake Dibata kam jadi saluren, pancur ise si muas atena wereh tanggahna alu pancur ede. E gegeh ola akapndu gegehndu. Janahna i bas edi nggeluh enda duanca lit si mere, lit si mindo. Jadi si mere enda alu ikhlas, si mindo e pe alu tepat janji. Sebab mindo kita arus lit janji. Jadi, arepen kami ke depanna, pakendulah segala kesuksesen si bere Dibata man bandu untuk kemuliaan Tuhan. Em arepen kami ngata kam kalimbubu kami. Jadi, alu bagedi maka alah harta si bereken Tuhan man bandu untuk kemuliaan bagi gelar Tuhan. Jadi, kuakap bage ngenca sitik kata persinget man bandu kam kalimbubu kami ras toto kami. Ke depanna kam kalimbubu kami tetap sukses, tetap segala usahandu ipasu-pasu Tuhan. Kami pe anak berundu bage kang. Katangku enda kata tambahan, Tuhan si masu-masu kita. Sama lebe. Amin. Melala kataken kami bujur man bandu kalimbubu kami. Enggo ka ipercayakenndu, itenahkenndu denga ka kami anak berundu. Malem kel ate kami kalimbubu kami, sangap ka kam, simpal ka rejekindu, enggo terbangunndu ka bagenda. Man kam mama tua, sehat-sehat kam ma tua, bage pe mami, ras impal-impal kami e kerina ras senina kami e. Kam pe beru Ginting, sangap ka kam. Ya, aku pe labo bue gedang ngerana, cawir kam ma tua. Ola si bangger-bangger. Ya, nterem kita anak beru, apai kita si nambahisa, ya. Sehat-sehat kam, mbengketi rumah si mbaru enda. Erdeherna rejeki, jenari ku lebe. Aku pe labo beluh gedang ngerana, si barem bujur. Kami kerina kam Tarigan mergana. Baik si Namo Tating enda, baik si Njahe si Gedung Johor, seri idah kami kam kerina kalimbubu kami. Dage, aku pe dah kam turut nge enda ertoto man Tuhan, mindo perkuah ate Tuhan, terbanndu bagenda rupana ruko, selamat-selamat ras mejuah-juah kam ngianisa. La lupa pe aku man Tuhan Dibata, gelah ermurahna rejekindu kam kerina kalimbubu kami. Bage pe mami, si dua wari si lepus nalahi kami ku bus ukum, susah kal dalanna, tapi pale-pale kami seh jumpa ras mami. Dibata si ngarak-ngarak. Nah. Enda, mami. Enggo tandai kami. Lit kerja Dok Semer. Aku gelarku Kemson Sembiring Miliala, inganta Gedung Johor. Nini bulangta nai manteki Desa Deli Tua. Em de gelarna gudari Desa Deli Tua. Iam si mantek pertama zaman Belanda nengami. Bas guru pada umumna. Kami kalak Pang, bali ras kalak Tarigan. Pang rana, tangkas terang, bage. Nah, engka cocok kuakap, aku buat beru Tarigan enda. Lalu umur enggo metua kami duana, tapi masih tegar. Ya. La lupa ertoto man Tuhan Dibata gelah berena kesehaten. Bandu pe bage ka kalimbubu kami Tarigan mergana. Juah-juah kam kerina, sangap kita ncari, bujur, bue melala kata nggai bujur. Enggo berendu man kami anak berundu. Bujur. Selamat man bandu. mama ras mami, bage pe agi-agiku. Gelahna rumah enda banci ingan perpulungen. Gelahna banci kita selamat-selamat ngianisa. Bage bas aku nari, seh bujur. Tenahndu man bangku tua arah kaka Bapa Japet, labo iteremken nindu. I bas seh tenahndu e, meriah ukurku, inget impalku ndai kap aku, i bas ia masuki ruko si mbaru ateku, e maka malem ateku. E maka kam pe ras turangku sehat-sehat kam, bage pe permain kerina ras kempu, bage pe kam mami. Sehat kam tetap mami, jadi penggurun kami. Sebab kami bere-berendu nindu. Idah kami saja kam enggo malem kal ate kami, mami. E maka meriahlah tetap ukurndu. E maka kami anak beru tuandu ngatakenca selamat ras mejuah-juah kam i bas masuki ruko si mbaru enda. Bage pe kam kerina impal kami Tarigan Tua mergana. Tetaplah ersada arihndu kerina, gelah kami pe anak berundu meriah ukur kami. E maka sampurlah tetap pasu-pasu Dibata ku tengah-tengah jabundu tua. I bas sampurna pemere Dibata bandu, gelah i bas mirpir-mirpir seh man kami anak berundu, bage kata kami. Uai, gelahna malem atendu meriah kakap kami anak berundu. E maka aku pe nindu labo gedang ngerana, sebab kai pe nin enggo lit tehndu sebab kam serdahin i gereja, arah perbahanenndu maka seh kerina sura-surandu tua. Bujur, bujur. Adi la aku ngerana, lo bereni ngudene terpaksa ngerana, sabna aku telap. Mate nandengku, reh nandengku si mbaru, aku kirana bere Tarigan. E maka, bujur sikataken man Dibata, i ja i bas wari si sendah, kam kalimbubu kami Tarigan mergana, buka kunci, adi mekek rumah, enggo mekek rumah, buka kunci. E maka sangap kam mama mami, bage pe kam kerina kalimbubu kami, i bas penanahkenndu kami anak berundu, i ja pendadap kami dahin, ntah kurang lampas kapndu kami reh anak berundu, ntah kurang payo kapndu pendadap kami dahin, ula sangkut ukurndu nandangi kam kalimbubu kami, em dalanndu ngajar-ngajari kami anak berundu, gelah jenda nari ku pudi beluh kami erbanca si terjilen bagenda. Nandangi kam teman kami sedalanen si jenda, em kap anak beru Tarigan, bujur kataken kami man sembuyak kami, i ja bas erkerja kalimbubunta Tarigan mergana, enggo kam muat bagin, la timaindu kami anak beru Tarigan si ndauh nari, leben kam berkeras, e maka bujur ngen kami man bandu, teman kami sedalanen, sehat-sehat kam jumpa rejeki Tuhan si masu-masu kam. Aku pe labo gedang ngerana, bujur ras mejuah-juah kita kerina. I bas cigerna dabuh ku gelingna matawari enda, tetap kita ngataken bujur man Tuhan, sebab enda kerina i bas perjumpanta enda, Dibata tetap si campur tangan i bas paksa enda. Si hamati kami, kam kerina kalimbubu kami, bage pe puang ni puang kami, bage pe si pulung denga kita kerina i jenda. Jadi i jenda kami ngerana turangndu, berundu, turang eda. Adi kami meriah kal ukur kami i bas penenahkenndu kami i bas mbengket ruko si mbaru enda. Adi iukuri kami ercakap-cakap kami, adi siukuri sejarah kegeluhenta turang, la mungkin siakap terbahanndu bagenda rupa. Adi siukuri perdalanen kegeluhenta turang, labo lit kal pe modal ibereken nandete ras bapanta. Tapi la e erbahanca surut ukurndu. Ras eda kami beru Ginting, Dibata kepeken si ncukupi kai si kurang. Dibata kepeken si mperhatiken perdalanen kegeluhenndu i bas taneh Namo Tating enda. E maka ning kami, turangndu beru Tarigan, kami pe ertoto tetap. I bas bagenda enggo terbanndu meriah kal ukur kami. Tambah kepeken akap kami pe gegeh kami, ras idah kami pe ning kami dehndu, i bas bangunen si bagenda galang, la pernah icidahkenndu kelah kesahndu man kami. Teh kami melala perbebenndu, perjuangenndu mbangun rumah si galang e. Labo melikas turang, tapi la pernah idah kami serbut ukurndu. La pernah cidahkenndu kegeluten ukurndu man nande beru Ginting e. Tetap kam semangat, ipacundu lalap. E maka ning kami turang, eda. Jenda nari terus ku depanna, Tuhan tetap si mpegegehi kam, Tuhan tetap si masu-masu kam, si mbereken tetap kepentaren, gelah banci kami ibabaindu agi-agindu kerinana. Terlebih man permen kami si Rizky. Permen bibina kam anak si sada anakku, anak dilaki i bas tengah-tengah jabu bapakndu. Tapi idah kami, i bas paksa enda, mulai nderbih nari, malem kel ate kami. Idah kami uga tanggung jawabndu. Malem ate kami bibindu. Enggo mbelin kal perubahen i bas permenku e ate kami. Sada persinget sisehken kami, nakku. Kam sudah selesai dalam studindu untuk semester pertama. Tapi la hanya untuk itu. Ini semua yang sudah disiapkan mama sama bapak, jangan menganggap itu puas. Karena harus terus digali dan harus dilanjutkan semua. Jangan sampai di sini. Itu harus. Tahu kam kan, nakku? Itu pesan dari bibi. Jangan merasa puas yang sudah ada ini. Tapi tambah. Tapi ingat bekalndu. Firman Tuhan, jangan tinggalkan. Karena itu akan menjadi modal yang paling utama di dalam kehidupan kita. Ya? Ya. Enda me ning kami turang. Bage pe man permenku kerina, ras anak kami, ya. Idahndu nakku uga bapak ras mama, enda me si harus sipelajari, uga carana harus kita erlajar. Jadi enda me ning kami, kerina kam kalimbubu kami Tarigan mergana, sangap kam, sehat kam kerina, Dibata tetap si masu-masu. Bage pe man teman kami sedalanen si jenda, si enggo erlatih-latih guna ndahiken dahin kalimbubunta Tarigan mergana. Teman senina bibi bengkila. Kata kal nge ngenca, kata bujur kal ngenca kami ngasup ngatakenca. E maka tek kami, enda kepeken labo ianggapndu Tarigan mergana tandang-tandang ku Namo Tating enda, tapi seh akapndu seri ku tengah-tengah jabundu. Maka idah kami pe uga tanggung jawabndu nandangi Tarigan mergana, turang kami sintua e. E maka bujur kal kataken kami man bandu, Dibata tetap si masu-masu kam. Kata enda kata tambahen, apai nari kita si nambahisa. Kami selamat kam, Mak ras Bapak, i bas enggo ka dung ruko enda, sehat-sehat kam duana, cawir kam metua, gelahna meriah kap kami, kam pe meriah kap ndu ngidah kami ersada kerina arih kami arah bibikku e, arah bengkilaku e, kami jenda kerina. Si enda kerina gejap kita, maka Tuhan si mberekenca, maka bujur ninta man Tuhan, sehat kita kerina, bujur. Bujur i bas kesempaten enda, selamat, Mak, Pak, udah memasuki ruko yang baru. Kita tahu bahwasanya berkat Tuhan itu melimpah bagi orang-orang yang percaya kepada-Nya. Dan kam, Mama sama Bapa, sudah menunjukkan itu kepada kami, anak-anakndu. Dan itu jadi pegangan kami di mana pun kami. Jadi, ertoto kami, gelahna Tuhan tetap mereken umur si gedang man bandu, kesehaten, ras pe semakin diberkati dan menjadi berkat lebih lagi. Ras pe man bandu dekku, Rizky, selamat. Seperti yang tadi sudah banyak yang sudah kasih pedah juga sama andu. Seperti dibilang Pak Uda tadi, bapak kita, ya, semua orang tahu bagaimana. Jadi kita anak-anaknya juga sudah punya contoh gitu, sudah punya contoh uga orang tuanta i bas masyarakat, terus di dalam pelayanan, dan kakak yakin ketika kita mengandalkan Tuhan, maka kai pe kari si isurakenndu berhasil tercapai. Man Iting, Opung, sehat-sehat, Pung. Ya, ertambah gegehna kam. Idahndu kami kerina kempu-kempundu, cicit-cicitndu, lit ka bagi kam beluh ka rende. Jadi keriahen ukur ka man bandu, sehat kami kerina, kam pe sehat seterusna. Bujur. Rukun ndai tua, meriah kal kuakap. Engkai, lit si mentas kalak Buah Raja, arenda ia lewat. Ih, ruko kuidah, ruko ndai. Katakenna ruko Tarigan mergana Bukum nari. Naik kal kuakap kadihku tua, wibawaku. Endam ia tua, endam upahndu bereken Tuhan, ikut kam dalam pembangunan i bas gereja Kecamatan Sibolangit. I ja minggu danta ia panitia i bas telu gereja, Bukum, Selangge-langge, Ketengkuhen. Terakhir enda Tengkuhen, kam bendahara tua, la erlatih-latih kam. Sungguh luar biasa. La kam sakit, sehat kam kerina, permain ras kempu-kempu. La kam ertaktak tua, lang. Bukum, Cingkam, Tengkuhen, la terkira kami uga penempatndu gelangna. Dibata si merekenca tua. Maka i bas e tua. Ai, panjang umur kam duana, sehat-sehat permen kami e. Ernanam kal man kami kerina tua. Ernanam la bandu ncaranakenndu kepeken tua. Kerina kami, i ja kami kekurangen agindu e, turangndu e. Kerinalah sarawindu tua. Em tua. Pesan pe bas turangndu Jakarta nari, selamat, apa nina? Tekan deh, aku teh kape deh. Memasuki toko yang baru. Ntah kai pe pagi binagandu nande Ginting, turang Tarigan mergana. Laris pagi binagandu e. Encege untungna bagi-bagi man kami teman. Aku sengkida kin kam tua, semangat kin aku. Endam man permen kami. Idah kaina uga cara erdahin bapak ras mama. Mama ras bapak disiplin. La ia merhat kundul-kundul. Adi banci erdahin bekerja, bekerja. Program Jokowi. Em ia. Bekerja, bekerja. Sampe merenda, piga merenda tensindu mbulak tena tua. Em mama ras bapak. La ia merhat kundul-kundul lang, nai nari lang. Mama tengah pe mejingkat, ia mejingkat kerina ia. Ai. Disiplin, teratur, takut akan Tuhan. Kasada tua. Langa merenda lit permen kami dilaki. Sidahi merenda kalimbubunta ku Tiga Juhar, mindo pasu-pasu. Ai makana, kuinget kal kam gelangina Talu Padang. Ai maka, tubuh me permen kami si Rizky, ban beremana, em gelarna. Itulah dulu sejarahnya. Saya ikut ketika Juhar, jauh, capek naik motor. Bereken Dibata ka anak dilaki man bandu tua. Kurang kai nari tua. Ih. Ai malem kal atendu perdeteken Dibata kam. Kalak si tek man Tuhan, pasu-pasu simpar iberekenna, mejuah-juah kam tua. Sehat-sehat, cawir metua, bagi anak buluhlah kam tua. Duana, itatapndu kami kerina ku joh, la erpihak-pihak, si dilaki ras si diberu, keleng atendu kami kerina, bujur ya tua. Sitaken man Tuhan, i bas jam keraben-keraben enda pe, lit denga kita alu kesehatan ras mejuah-juah. Siamati kami kam, kalimbubu kami, bage pe kam kerina si nikelengi kami, anak beru menteri kami. I jenda ndai enggo buka kunci tua, e maka jenda nari ku pudi, kam pe sehat-sehat, erlalanalah rejekindu, bandu ka pagi sekali nari rukondu si deban. Gelah banci ka kami bagi-bagi kerina anak berundu e, kami kalak mesera denga kerina, deba lang lit rumahna. E maka pagi bangunndu ka terben asena, gelahna kami pe ertoto, gelahna bangunndu ka sada nari ka, telu nari ka pagi rukondu, gelah kami anak berundu e kerina ka, pagi kami je ngianisa ras berusaha. Kami pe ertoto man bandu kerina, sehat-sehat kam, cawir metua. Gelahna kami pe kerina anak berundu, sehat-sehat, dat rejeki ka kami kerina. Bage pe man nande kami, iting kami, kam pe nande, iting, kam pe sehat-sehat jadi penggurun kami, orang tua kami. Me bage ting. Ya, aku pe labo melala ngerana, si barem bujur. Mari arenda. Ernoli-noli sikataken bujur man Tuhan, i ja i bas seh paksa ben warina pe tetap ipasu-pasuna kita kerina. Ya, jadi jenda erbelas ka pe kami, kami bere-berendu ntah pe kelandu ma, duana kam rah mami. Ya, tuhu-tuhu luar biasa pemere Tuhan man bandu, man banta kerina, si enda sikataken bujur man Tuhan, janah kami pe anak-anakndu la lupa ertoto, gelah kam tetap sehat-sehat, mejuah-juah, panjang umur kam duana ma. Gelah kam tetap banci jadi guru kami, jadi si ngajar-ngajari kami, gelah kami pe anak-anakndu banci ngusih kam, baik secara berkeluarga bage pe erkiniteken man Tuhan. Jadi, man bandu kam kerina, orang tua kami, mama kami ras mami kami kerina, baik kam si i kuta enda, bage pe mungkin si kuta Bukum, bage pe kam si Sigamang ras kerina kam kalimbubu kami, rah agi-agi kami. Si enda ertoto kami, mejuah-juah sehat-sehat kam kerina, terkhusus man adek kami Paskal. Selamat sukses man bandu, dekku, sebab kam enggo dung i bas studi tading ngaloken wisuda. E maka erpengarapen kami, gelah kam pe tetap ersuksesna, jenari tetap rendah hati, sebab si e kerina Tuhan si merekenca. Jenari man kam kerina, bapa kami ras nande kami, kam pe sehat-sehat kerina, bapa kami, nande kami, subuk kam i bas kuta Bukum, bage pe kuta si deban, terlebih-lebih kam si i kuta Namo Tating enda. Sebab labo enda denga kerja kalimbubunta. Luar biasa kal kam idah kami kerina. I bas kita ersada arihta i bas ndungi dahin kalimbubunta rikutken ras kerinana, si enda kami anakndu labo beluh mbalasa Hanya saja kami ertoto, gelah kam pe kerinana sehat-sehat kam, mejuah-juah kam, panjang umur kam, gelah tetap banci ka pe kam ngajari kami anak-anakndu, jenari tetap ngasup kita i bas mereken si mehuli man kalimbubunta kerina. E maka, bagem akap kami lebe si banci isehken kami, sebab lit ka nge enda kami enggo dua arah agingku enda, erpeganci kami nehken kata, enda kata tambahen, bujur ras mejuah-juah Dibata si masu-masu kerina, terpuji gelar Tuhan. Enda pe, ngataken bujur kita man Tuhan Dibata, sebabna sikejapken kal perkeleng atena i bas berngi ndai, terus ku karaben enda, lit kita i bas kejuah-juahen denga kerinana. Jadi jenda kami ngerana, pertama ning kami ndai bujur man Tuhan, enda pe bujur ka ning kami sekali nari man Tuhan, man kam, orang tua kami, kami sekali mama ras mami. I ja mulai kin pajekna nari, seh pe ngelindungina la lit kami isusahkenndu kerina anak-anakndu. E kap kami luar biasa, malahan kami rusuren nyusahken kam kerina. Kami rusuren. Jadi jenda idah kami bahwasana memang lalap nge tekankenndu man kami kerina anak-anakndu. I ja pe kena ringan erpengendes man Tuhan nindu. E maka, enda terus dalanken kami, i ja pe kami ringan. Maka ngarap kami man bandu. Tohtokenndu kami si ndauh enda, amin melala kekurangen kami rusur man bandu. Ntah kurang ia perdiateken kami kam, ola kal esa kudukurndu. Kami si nguda denga langa beluh kami. Tohtokenndu kami gelah kai si bahan kami pe, gelah kerina ralan ermehuli, banci ka ikuti kami jejakndu e. Melala idah kami positifna i bas kam nari, bagaimana carandu bekerja bagi piga-piga ndai si ngerana, carandu bekerja, carandu beriman, carandu erdahin. Enda kap kami salah sada contoh si mehuli si banci idah kami man kam duana. Bage ka pe ning kami, man jenda orang tua kami, bapa kami ndai kerina, bibi-bibi kami, idah kami pe beringin rebih nai. Luar biasa kal. Tupak-tumpaken kita gelahna metunggung dahi kalimbubunta enda. Amin pe kam gari tah katawari kam berkat ku kuta masing-masing. Sada enda Dibatalah si masu-masu kam kerina. Kai pe pendahin usahandu, gelah kerina berhasil. Banci ka pe mbawa kejuah-juahen man banta kerina. Bage pe man agi kami Rizky, bagi ning kami rusur, kebahagiaan yang paling istimewa, yang luar biasa adalah keluarga. Kam salah sada kebanggaan kami, abangndu jenda. Adi kam memang ikut Tuhan, keleng atendu orang tuanta, malem ate kami. Rusur kal kami erdoa syafaat arah kakakndu, gelahna kam erkemalangen man Tuhan, erkemalangen pe man orang tua. E maka, jadiken kam bahwasanya kam itu memang anak yang terbaik, anak pilihan Tuhan bagi enggo melala nari erbelas. Kam enda memang enggo dinantiken ndekah, jadi buktiken man kami kerina bahwa kam itu anak yang terbaik. Enggo bereken Tuhan man bandu perkuliahen si enggo dung, tunjukkan bahwa kam itu bisa. Jadikan kebanggaan man keluarga, man kami pe kerina kakak-kakakndu, abang-abangndu, bage pe bibi-bibindu kerina, bahwa kam itu anak yang terbaik. Melala denga ate kami belasken kami, tapi bagenda nca kami beluh. Apai ka kita si nambahisa, Tuhan Dibata si masu-masu. Jadi, perpulungen si meriah ukur, bujur ninta man Tuhan, gia lit udan wari enda, kita banci denga pulung bas rumah enda. Jadi, si nihamati kami kam kerina kalimbubu kami Tarigan mergana, aku enda enggo dua kali kena. Sekali anak beru, sekali anak beru menteri. Enda ndai enggo pasangken Mamak Pita arah anak beru, enda aku ka arah anak beru menteri. Jadi, ntah kurang gia akapndu sikapna i bas pedahinta wari si sendah, kam kalimbubu kami kerina. Ya, mindo maaf kami man bandu, ngasup-ngasup kami enggo me ipekeri kami. Jadi, i ja i bas wari-wari si reh enda pepagi, ajar-ajarindu kami i ja kandu si la payona. Jadi, aku pe la berusaha gedang ngerana, saja ngenca, lupa nde aku ngatakenca selamat tahun baru. Jadi selamat kam masuk ke rumah ni mbaru, bagi permen kami Rizky pe, kubegi nde beritana enggo dung sekolahna, selamat permen. Tutus atendu bas selanjutna. Enda ngenca toto bas kami nari, bujur ras mejuah-juah banta kerina. Sikelengi Tuhan. Bujur sikataken man Dibata. Enggo kari pepulungna kita i bas ruko si mbaru enda. Man kam mama tua ras abi tua, selamat kam. Sehat-sehat kam mama tua. Megogo kel ateku mama tua. Adi je min nde mama ndai ateku. Tapi labo dalih. Sehat-sehat kam arah abi tua. Reh rejekita kerina. Tuhan. Sebab arah lias ras perkuah atena, iberekenNa denga kejuah-juahen man banta. Seh i bas paksa enda, banci denga kita pajek cinder, lako nehken kata terlebih-lebih nandangi kam puang kalimbubu kami Tarigan mergana. Si pemena lebe ikataken kami man bandu kam kerina puang kalimbubu kami Tarigan mergana, selamat tahun baru man bandu kam kalimbubu kami Tarigan mergana. Sue pe ras tenah si sehkenndu nandangi kami anak beru menterindu, i bas wari si sendah kita mbuka kunci i bas enggo dungna ruko si nibahanndu. Tambah-tambah kemalemen ate pe ibereken Dibata ku tengah-tengah jabundu. Silih agi kami Tarigan mergana, enggo dung i bas persekolahenna, si mungkin mbarenda ntah erguap ndia nge kam nandangi silih kami enda, saja ngenca Dibata radumken kita. Seh i bas paksa enda sura-suranta e bagi si suraken kita. Enda me akap kami kerna dalan-dalanta pulung, maka enggo kita banci pulung i bas ingan enda, kalimbubu kami Tarigan mergana. Janah enggo erbelas pe nde kalimbubu kami anak berundu. Melala kal kekurangen-kekurangen i bas dahin si niampaikenndu nandangi kami ras kalimbubu kami anak berundu. Situhuna la lit kekurangen anak berundu e, puang kalimbubu kami. Kami nge enda anak beru menterindu si la beluh numpak-numpak kalimbubu kami, anak beru Tarigan mergana. E maka mindo kal kami puang kalimbubu kami Tarigan mergana. I bas kekurangen kami ras kalimbubu kami anak berundu e, ula kam ertaktak, saja ngenca asa ukur lit ras gegeh kami, puang kalimbubu kami Tarigan mergana. Enggo me enda ibahan kami asa beluh kami. Jadi erbelaslah kam kari nandangi kami bas kekurangen kami, gelah bas wari-wari si reh enda pepagi ngasup kal kami numpak-numpak kam. Terulin asa i bas wari si sendah ibahan kam guna la kam juru i bas ertenah kam kalimbubu kami Tarigan mergana. Selamat nin kami man bandu kam mama ras mami. I bas kam mengketi ruko si mbaru enda, erpengarapen kal kami anak beru menterindu i bas wari si reh enda, tambah-tambah kesehatenndu, tambah-tambah rejekindu, janah ertoto kam man kami, gelah sehat mejuah-juah kami anak berundu, gelah reh ngasupna kal kami numpak-numpak kam kalimbubu kami Tarigan mergana. Bage pe man bandu kam silih kami Tarigan mergana. Tangkas kuakap enggo tehndu kerna sura-sura mama nandangi kam silih kami Tarigan mergana agi kami. E maka erpengarapen kal kami man bandu agi kami. Kuakap enggo me tehndu kai kal sura-sura bapakta ras mamakta kerna kam. Erkite-kiteken enggo kuakap ndai jelas ituriken bibikndu pe ndai bibi ngudandu. Memang payo nge sada anak dilaki lebih tanggung jawabna. Saja megati kal silih. Erkiteken sada e kal makana banci kita bene. Sura-sura si e kal sura-sura mama tua enda makana mungkin salah sada ipepulungna kal kita i bas wari si sendah. Gelah tambah-tambah min ukur anak si nguda si dilaki atena. Janah erpengarapen kal kami, jelas kal iakap kami, gelar si babandu pe situhuna berat kal. Ibereken man bandu gelar Rizky bere-bere mamana idahndu. Erpengarapen kal kami, jadilah kam bagi si nisuraken keluarga. Seh maka ku Kalimantan pe kam kuliah, La ngatakenca i Sumatera Utara enda la lit universitas si payo, saja ngenca melala kal si erbahansa, maka enggo seh kal nahinta erjingkang ku Kalimantan kam kuliah. E maka bagem kuakap man bandu mama kami ras mami kami, i bas sehna kal sura-suranta tetaplah kita ernalem man Tuhan, gelah tertole ibereken Dibata kinisangapen man banta, gelah reh sura-suranta bagi si nisuraken kita. Bagem kuakap mama, mami, impal silih kami kerina, la kami nari beluh erbelas gendang nandangi kam, saja ngenca tetap kal bagi kata kami ndai. Ertoto kami man Tuhan gelah kam pe cawir metua sehat mejuah-juah, janah kam pe la lupa ertoto nandangi kami anak beru menterindu gelah kami pe sehat mejuah-juah i bas kita sirang kari i bas rumah enda nari. Bagenda me kuakap kata i bas aku nari, nterem kami anak beru menteri tengah-tengah jabundu, pengancih-ngancih kari kami erbelas. Ya, apai nari kita si nambahisa. Ia, ai adi enggo kam dung syuting, langsung kam ka nge bukasa kam beru Tarigan. Oe. Sikataken bujur man Tuhan i bas kerina keleng ras lias atena. Sikelengi kami, kam kerina anak beru kami, pisau ntelap kami, kuda dalan kami. Seh ku anak beru menteri kami, ras anak beru si ngukuri. Adi iukuri kami, keleng atendu nandangi kami, silih kami, bere-bere kami, turang kami, bage pe kerina kam anak beru menteri kami. Malem kal ate kami kalimbubundu, igejapken kami uga kami nenahken kam. Pesan, SMS, telepon, tapi kerina kam si tenahken kami reh kam. Je rukur aku, enda me kapen sada kemalemen ate, sebab meherga kal kap akap anak beru kami, maka kami si reh ia kerina. E maka seh bas warina sidah sigejapken kami, kai pe la lit si kurang, kerina ratu. Kepeken udan pe wari ndai enggo bandu tasak kerina. E maka anak beru kami kerina kam, turang kami beru Tarigan, turang, e me dalanndu terbeluh nandangi silih kami. Gelah alo bage ersada arihndu ngepkep-ngepkep kami kerina kalimbubundu. Terlebih nandangi kam kerina anak beru menteri kami, si ndungi dahin kami. La lit dahinndu tulpak, siap 24 jam kam. Kuidah, kugejapken gelgel nari seh bas paksa. E maka selin kata bujur, la ieteh kami ngatakenca man bandu kerina kam. La kam erlatih-latih, la pe medem ngasup kam demi kami. E maka toto kami dage man bandu kerina anak beru kami, seh ku anak beru menteri kami. Kami ertoto, gelah sehat kam, janah tek kami, maka Tuhan si masu-masu i bas kerina keleng atendu petunggungken kami, sebab kai pe la banci bahan kami, adi la ersada arihndu, la mungkin banci kami petunggungkenndu. Tapi enda sada pengodak, sada pengole kam kerina, uga maka banci sukses, uga maka banci la kemalun kalimbubu kami, e tekadndu kerina, sada komitmenndu. E maka kataken kami bujur, janah kami ertoto, gelah sampur pemere Dibata man bandu, sehat kam kerina, ipasu-pasu Tuhan kerina pencarinndu. Enda me gokap sitik cakap kami, janah kanak kami si nguda, si Paskal, ngerana sitik. Ya, bujur sikataken man Tuhan i bas paksa gundari kita enggo banci pulung i ingan enda alu meriah ukur, janah pe enggo ka banci siban ruko si ibangun orang tua kami, kami pe turut ermeriah. Ca, si nasehatndu kerina si enggo belaskenndu nandangi aku, bage pe totondu nandangi kami Tarigan mergana. Dibatalah si ersemulih man bandu, kami la banci mbalas sada persada i bas kerina pengorbanen bage pe latihndu. Kami ertoto ngenca gelah Dibata si ersemulih man bandu. Bujur. sekali kalimbubunta Tarigan mergana man banta anak beru Tarigan. Sope denga kundul kalimbubunta Tarigan mergana, sisehken lebe kehamaten tandangi kalimbubu Tarigan. Ya, tungkuk kita lebe-lebe kalimbubunta. Ya, adi enggo seh kita ku jabuna, surut kita manjar-anjar. Ia, man bandu si erjabaten kami, erkiteken enggo me isehken kami kehamaten kami nandangi kalimbubu kami Tarigan mergana. E maka salihken gendangndu. Si nihamati kami kam kalimbubu kami Tarigan mergana, erkite-kiteken enda gendang anak berundu, e maka kap kami enggo banci kam kundul ku jabundu.